Zot tou ki finn vote pou laz de pansion de 60 a 65 an, nou lepep, nou pa pou bliye zot dan 4 an. Nou lepep, nou finn santi nou trayi e ankoler. Nou lepep, nou pa pou gagn Alzheimer, nou. Nou finn vot zot pou diriz lepei, pou nou bienet, me non pa pou koup nou pansion 60 an. Me se kwa sa? Lapansion a 60 an, se enn drwa aki nou bann anset finn fight pou sa, e zot pa gagn drwa tous li. Nou finn donn zot enn 60-0. Nou tou ti bien kontan apre leleksion elektoral. Nou finn santi nou regagn nou liberte e pli lib pou exprim nou lopinion. Kan sou lansien rezim, ti ena enn santiman de frayer, de diktatir, de sirveyans. Nou tou pa ti santi nou an sekirite, de per planting, lavi an danze pou bann opozan sirtou. Nou ti ena enn ouf de soulazman. Nou ti pe atann enn Moris meyer. Me malerezman, dan lapratik, zot pe fer toutafe lekontrer. Zot ti promet pandan lakanpagn elektoral. Nou lepep, nou dakor pou soutenir zot, tenir zot bann promes elektoral, me azordi, li kler e net ki zot finn briz lekontra sosial avek lepep, kom lapansion iniversel 60 an, ki pa ti dan zot kanpagn elektoral, ni dan zot program, me li pa tro tar pou zot revinn lor zot angazman avek lepep. Li pa tro tar pou mie fer. Lalwa linn fer pou et amande si li inzis. Li kler e net ki li inzis. Donk, nou atann ki gouvernman backpedal e retourn nou pansion 60 an. Lepep pou rapel sa bon aksion ki gouvernman pou fer. Retourn nou pansion 60 an. Nou fatige tande sa koze la. Bizin ser sintir, bizin ser sintir, lakes vid, lakes vid, bizin ser sintir. Telman zot pe fer nou ser sintir, ziska nou pe toufe, mo dir zot, kom lavi li vinn bien ser a Moris konpare a dot pei. Par kont, pou zot, lakes la li pa vid, zis pou bann ti dimoun e laklas mwayenn ki lakes la vid. Me pou zot, ena larzan pou depanse. Montre lexanp. Lexanp vinn dan o toudabor. Zot pe fer bann gaspiyaz initil e depans exorbitan, mo dir zot. Bann vwayaz de minis ki kout a Leta de milion, de miliar de roupi. Bann vwatir o de gam, lix, ki kout a Leta de milion, de milion de roupi. Bann ogmantasion saler de minis, et cetera. Lalis e long. Donk, laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an pe fer enn demann o gouvernman ki li bizin prevwar pou koup zot pansion si vreman ena enn irzans, ki zot pe fer nou krwar ki lakes la vid pou bann minis e ex-minis ki finn fer de manda, pou bann prezidan e ex-prezidan, pou bann speaker e ex-speaker. Bizin osi aboli le pos de vis-prezidan e junior minister, kar li kout a Leta tre, tre ser. Bizin bes bann saler bann minis sinbolikman. Me bon, zot pou dir nou, non, li pa pou ase pou pey nou pansion 60 an. Me lexanp vinn dan o, zot bizin montre nou fer sa zefor la toudabor, avan vinn dir lepep bizin ser sintir. Ser sintir la zot mem. Bizin bes tou bann allowance e lezot benefis ki zot gagne. Bizin pran sanksion kont bann tou dimoun ki finn dilapid nou fon piblik, ke se swa le gouvernman sortan e ot. Zot tou bizin ranbours larzan piblik ki finn kokin, sou pou sou, pou ranpli nou lakes, pou pey nou pansion 60 an. Pa kapav ki toultan lepep ki bizin pey lepo kase. Bann lansien rezim finn kraz NPF par CSG, remet sa sistem NPF la kom avan. Osi, bann skandal ki nou pe tande se dernie tan lor bann gro palto, ikonpri lansien rezim, bizin akseler lanket. Gouvernman bizin pa fer ler e fer zot ranbours larzan ki finn detourne dan nou fon piblik pou pey nou pansion 60 an. Olie retir larzan lor lepep e koup zot pansion 60 an, gouvernman bizin travay pou ranpli nou fon piblik, ankouraz prodiksion lokal pou ki bann deviz reste, donn plis insentiv lor agro-indistri, ankouraz dimoun pou plante e pou vinn otonom, sirtou pou nou sekirite alimanter, par exanp, soutenir bann inisiativ kom eko-vilaz, et cetera. Vwala kelke opsion, me ena ankor plis ankor pou ranpli nou fon piblik. Zot kapav trouv dot solision. Voulwar se pouvwar. Nou finn vot zot pou travay, pou amenn reveni dan nou pei. Me zot pe rod fer enn solision tro fasil, koup nou pansion 60 an a 65 an, al travay. Nou, lapopilasion, nou anvi enn gouvernman ki travay dan lintere di pep e non pa obsede par larzan, le pouvwar e so lintere personel. Zot kone, kan nou pou kit sa later la, eski nou pou amenn larzan avek nou? Non. Nou vinn sir later ni e nou pou kit sa later la ni. Nou pa kapav sarye nou larzan e pouvwar avek nou, nespa? Donk, nou bizin viv e kit sa later la avek dignite. Non pa ki dimoun pou dir, "Eh, li ti enn manter, li ti enn diktater, li ti enn dominer, li ti koup nou rezo sosio, li ti fors nou fer enn vaksin experimantal, li ti fer santaz avek lepep pou al reinstalle zot SIM card, sinon zot pou koup zot SIM card. Li ti kontan met larzan dan pos, li ti koz manti e li pa ti tenir so bann promes, et cetera." Li evidan ki zot ti pou kontan dimoun koz dibien de zot, nespa? Me li pa tro tar pou bien fer. Mo poz zot tou enn kestion. Si gouvernman ti pou met lextansion de pansion iniversel 60 a 65 an dan so program elektoral, eski li ti pou gagn 60-0? Non. Ah, vwala, lape dir tou. Zame ti pou gagn 60-0. E mo ti pe krwar pa. Lepep finn pran zot. Okontrer, zot ti pe fer bel, bel promes lor pansion. Aster, gouvernman pe dir li koup nou pansion iniversel 60 an. Non, nou trouv sa inzis e arbitrer. Montre ki zot diferan. Montre ki zot alekout de zot pep. Pa fer la sourde oreille kom ansien rezim. E get rezilta zordi, 60-0. Les enn bon eritaz pou ki dimoun koz touletan an bien de zot. Zot ti promet ki zot pou fer diferaman de lansien rezim, mo pa trouv okenn diferans ziska ler. Sirtou bann skandal ki nou pe tande se dernie tan. Lansien rezim pe dir ki lakes la pa vid. Which is which? Kisannla nou pou krwar? Blan bone, bone blan. Zot dir ki Morisien pa mandian li, Morisien pa tal lame li. Me zot fer Morisien bizin mandie pou gagn zot pansion 60 an. Eski zot kone bann ki finn ne dan lezane 1970 a monte, zot pa pou gagn zot pansion iniversel 60 an? E zot pa pou mem gagn sa allowance 10 000 roupi la. Gouvernman pou donn allowance 10 000 roupi zis pandan 5 an, setadir bann ki finn ne ziska 1969.